Sekonakele njengelihleko laScarvas. Ha! Lencwadzi yekumise 500 bars. Udisa bani uMasaka? Ah. Inja ngimi ngemabhazi wena ntwana u-empty, mina ngishaya lichorus ngisaluthe nabo-mensi. Yini uyahlanya, yini ubhema result empty? Makundlula wena ngaleli khwapha sithi 80, mawugibela istage ngathi uyimfenele ne-80. Mina ngicale kurepha ngisaseyintwana ngina 80. Ngalokuhluphanile kumusic lelingakini, ngilahlekelwe inhlonipho bafana baseJeffis. Lakimi waphaphisa ngihlafuna njengepepis. Ufuna phakama ngami ungidisa ngoba ufuna stepis. Bobuta bo-ajuza umhlathi ngempama ngiyawutekisa. Uzama kutenda ibuda nasesifombeni uyahlekisa. Usuke nje waphapha leso sigosi bengisicolela, wasibeka etandleni tami nyalo mfana ngifuna utolela. Unyathele emsileni msisila ngeke ngikucolele. Lapho eJeffis sekutokhala sami isiginci. Awusekho ku-social media since kwavala sikhiya. Jwayele kudisa ama-roadman wena nje usiya. Ikubamba inhloko ngiphushele emuva njengeligiya. Ingwaba bani yaseswatini ethaveni uyagiya. Mabhaza khaya banza amashisa kudlula tiya. Wenda kancane lakimi usemuva wena umsila. Mabhorekile namkhulu wakho njuba namashiya. EMKSA nywere nywere ngalibheka. Ungcono nekubulawa indlwaphu njengawe. Nje uyajola wena umnyama ngathi usicalekiso. Mangibona ingaka makwakho ngingamdokotela. Umbesekathi Liyemkhiyana nongotela. Yabulala indlala wenze ngathi u-toothpick. Mangakhumula skip stage vele singabaleka sonke. Ubone sidla phasi kubaleka lohleli wheelchair. Unyathele emsileni phansi ulaleni lwamchamo. Ngisengaphelele if I unleash my inner creature. Don't say I didn't tell you, you won't even like my picture. U-auto-tune mina ngikhamana kundlula ipicture. Awuthi ngikutshele edoka kudlala labafisha. I know your big secret kuba ngimi uyafisa. Angeke ube king lakho mazi ngisaphila. Angitsheli ngavike lolu hamba ngathi angicwila. Ngamthela ngemabhasi loyo wasaba kureplya. Wabona le ntwana lengimi into msambalata. Wavele wabona wasaba sikhundla ngilosithatha. Ngili-MK mina vele ntwana angibhenya. I'm on the 10 fingers wangibhema uyahlanya. Manje sikhuma neJeffis vele bangibhemile. Nyalo bahlanya ngami tingoma batsandza tami. Ninebo horrified ningibhalela inyanga yonke. Niyacapha ukuthi kimi kushisa nida kuva konke. I reach the position gokwakadlala ematrikam athi wesarenda kuli-MK sarenda. Uthi ujika ekhishini ufike uthole makwakho athi wesarenda kuli-MK sarenda. Uthi ujika etoilet ufike uthole mkhulu wakho athi wesarenda kuli-MK sarenda. Uyinkebelela ukuphi anasi mawuceda umunye sithupha. Ngacabanga ukubulala ekhakini bangikhomba sithupha. Sengiyathi kufana nami uthi wena uyaphupha. Unuka umlomo horrified wakutshontshela nesicupho. Were were ngidla inyama wena usale emsobheni. Ucamba amanga uhlale udla ingaka wena wawela nebhoda. Sekufike mina eliphoyisa shangane khipha liphasi. Ngivile nakadomi ukuthi wena bongaphasi. Uhlala mina etulu wena shangane ngaphasi. Wena erenkini bothengisa ibody. Wayekelisa ukuthi bengathengi nobody. Usithile yekela kude eligeyile elimnyama. Bowenisa indlala bro fasa ngemathaka. Nyalo sekufike mina shangane awuhlale phansi. Sarenda ngambona ukakana semadwaleni. Ekhaya kubona abadla bamkhungela lebaleni. Uthanda tinkukhu uthakana sematshwaleni. Banike mani le track iyakujulukisa. Utenda tipha over nyalo uzama kuthutisa. Udonsa suta lenye langa ubone phuma msheko. Uyaphapha kamsimeto mara endlini yanginamshiwo. Bothanda uphethe mukhi inkosi itokusikelela. Awunalutho mara at least unema-beats. Oh, ma-beats akhona downloadiwe. Bovela ngikufundzisa shatsha njani ma-beats. Hayi le nto yakho ngathi ishaywe ngedokotela. Bangitshela bodakile stage ubophatha nhlama. Mina mrobocop bopha ama-criminal. Sonke sicale rapper lana sisadlala emakhaya. Wena bolibele mina ngikhoza mshikashika. Awushishi litingane ngoba amagabazi akhona. Nematshe yakhona nemacembe yakhona. Ngili-MK mina ngishaya amabhaza anonymous. Ngoba nge-rap nginana salufaka nelibabas. Yeah. Ah, lokwasarenda lokho. Akuhambe kuyofa kona mhlasi kwenja. Ah.